Rukiye Hanım, buradan kendilerine göre olarak gereklerinden yapacaklar. Kendisine bir yolları olsun. Bugün aramıza katılıp bir yer sahibi olmuştur. Kendisine mutlu tatiller diliyoruz. Aramıza hoş geldiniz diyoruz. Ve şu an için sitemizin son üyesi oldular. Aramıza hoş geldiniz diyor. Mutlu tatiller diliyoruz. Aramıza Irak'tan katılan Abdullah Bey, kendisini güzel katılmışını alkışlıyoruz. Aramıza hoş geldiniz, mutlu tatiller! Gülsen Hanım, buradan kendini